أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Вайн элчанах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцуш, тӀаьххьара вай хьахийра, дерриге хьехош дацахь, цхьа дакъанаш хьехош ду вай, цхьа кӀеззиг. Кертахь шен гӀуллакх деш, эцу замангахь лайш хилла. Вай замангахь бацахь, делахь кертахь гӀуллакх деш, кертахь йолах мах, мех шен дуьхьа бохбеш нах хуьлу-кх вайн юкъахь. Иштта меттехь Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и муха хилла, цо цаьрца лелийна хилла юкъаметтигаш муха хилла дийцира вай. КӀеда-мерза а волуш, и лай вара аьлла, и лай ца хеташ, и ша санна адам хеташ, хӀунда аьлча Делан халкъ и долу дела, Дала и кхоьллина, ша санна кхоьллина волу дела. Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доккха масал гайтина вайна, тӀаккха хьаставелла хиларехь а, гӀиллакх хиларехь а. Цундела вай декхар хӀун ду аьлча, шен керта бохбан веана хилла волуш волу стаг а, иза атта ца хетар а, цунах къа хетар а, къинхетаме хилар, тӀаккха цуьнан шен догӀуш хилла долуш долу хьакъ а, эша да ца гӀерташ, цхьацца, тӀаккха дӀалур дай, схьалур дай бохуш, дӀа ца луш, чӀогӀа дукха меттигаш хуьлу, бинчу балхана ахча дӀа ца луш. ТӀаккха Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хьадис хьадийцира вай: хьайна йолах бохбина хилла волчун хьакъ дӀалолахь, хьуна бохбечу хенахь цуьнан даьлла хилла долуш долу хьацар дакъадалле хьалха. Бохург ду, хьо волчу дӀавахале хьалха, эцу стеган хьакъ дӀалолахьний бохург ду иза. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела иштта тӀехь сема хила веза, къинхетаме хуьлий хьо, оьцу царна хир ву къинхетаме сийлахь АллахӀ Дела. Тахана вай кхин тӀаьхьа хьахор ду, вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта цхьа хьекъалца, тӀаккха хьекъална эшна хилла волуш волу стегца, масалан, я дегӀан могушалла йоцуш хилла волуш волу, я ког бац цуьнан, я пхьарс бац цуьнан, я бӀаьрг бац цуьнан, массанехула дегӀа тӀехь цхьа эшам болуш хилла болуш болу нах, хьекъалца хуьлийла иза, дегӀан меженашкахь хуьлийла иза, я цуьнан куьцехь хуьлийла иза, цаьрца царна вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха хилла. Цуьнан уьш царах къехкаш хиллий, уьш уьш дӀатоьттуш хиллий, уьш атта хеташ хиллий, ца хилла дера вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Уьш иштта хилчи, кхин чӀогӀа церан дог ца догӀо, церан дог хьаста гӀерташ хилла-кх. Тахана вай Нохчийчохь долу хьал муха хуьлу хьуна аьлчи, жимма хьекъална эшна хилла волуш волу стаг а, и левеш, цуьнгара видеороликаш йогӀуьйтуш, уьш дӀаса а кхуьйсуш, тӀаккха оцуьнца царна цхьа бохбина лелаш, цхьа ледар хьалха ала аьлла вай, хӀунда ца боху вай, юха боху вай, осал нах хуьлу. Осал нах бу уьш. И стаг а ле ма виннехь цуьнгахь ша левеш вуй хьекъал дац, тӀаккха цо цхьа хӀуманаш дуьйцу, хӀокхо и запись йой, хӀокхо дӀаса а яржой, берриге нах а эцу цхьана пекъарх кхардо. Иза амма Дала шен тӀе къолам хьала а бина вай, и снимать еш волчуьнга, и дӀасакхуьуш волчуьнга боху вай. Хьекъал эшна хилла волуш волу стеган тӀера-м Дала цуьнгахь хьекъал доцу дела, ша цхьана хьикматана цуьнгара хьекъал хьаэцна дела, АллахӀ Дала цуьнан тӀера къолам дӀа ма айбина. Къинош летош вац иза. А къинош летош верг мила ву? И снимать йийриг ву, юкъа и шена чу кхаьчча цунах воьлург ву. Царна тӀера къолам дӀа ца айбина. Царна тӀехь болуш бу и къолам. И хаа деза вайна. ДӀасакхийсар декъа вогӀур вуй те аьлчи, къаьсттина кегийчаьрга боху вай, муьлхха адамах кхаьрдаш хила долуш долу хӀума, иштта могуш воцуш хила волуш волу стагах цхьамма осалчу стага, юха билгалваккха вай иза, цо яьккхина хила йолуш йолу ролик, голосовой, видео, и дӀаса ахь кхоссар, хьо декъа вахана хьуна цунах, хьо цунах кхаьрдаш ву хьуна. Цундела и хаа деза вайна. Цундела эцна тӀе къолам дӀаайбина бу, юха тӀаккха бу вайна тӀера къоламаш дӀаайбина дац, вайна тӀехь долу къоламаш хаза нехан санна болх беш ду. Цундела и хӀумаш яха мегар дац. Эцу нахах кхаьрда мегар дац, цуьнан хьокъехь дина цхьа хьехам бира вай. ТӀаккха и кхаьрдинарг тӀедогӀу олуш цхьа хӀума ду-кх вай. ВаллахӀи, хьаьвзий дама догӀу иза. Хьаьвзий чу догӀу иза. Эцу иштта волуш волчу цхьана пекъарехь хьо кхаьрдича, я хьайн доьзал, я хьан доьзале доьзал, хьуна хьаьвзина изза доьзалхо чу ваха хьуна дӀакхаалахь, Делан цхьана лайх хьо кхардар бахьана долуш, Дала хьуна бина бекхам бу хьуна иза. Цундела Ӏалашам дукха чӀогӀа дала дезаш ду вай тхо. АллахӀ Дала Ша санна волуш волу Делан халкъ, Делан лай атта хетарх Ӏалаш дойла вай. Ткъа вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хьал цаьрца царна муха хилла вайна дийца а дийцале хаьаш ду-кх иза, Делан элча цаьрца муха хилла хир ву. Цунах лаьцна дуьйцур ду вай. Веза-сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀара дерриге халкъ кхоьллинарг АллахӀ Дела ву. وميز بينهم, амма и халкъ Дала ша дерриге халкъ цхьатера ца кхоьллина. Ша берриге хаза а кхоьллинехьара, ша верриге онда а кхоьллинехьара, ша верриге вехаш хиллехьара, хӀун муха хир дара иза? АллахӀ Дала зе кхоьллина ма дай вай. Хьуна цхьаьнга могушалла ца ло, хьуна мог доцучунна могушалла ло. Иза могушалла еллачо хӀокхунах къинхетам бо, ца бо хьажархьама. ХӀокхунна даьхни ца ло, доцучунна даьхни ло. И даьхни деллачунна и зуьйш АллахӀ Дала, оцунах цо къинхетам бо, и комаьрша хуьлу ца хуьлу хьожуш. ХӀокхунна даьхни ца ло, оцу даьхни доцуш волчу миска стага шена тӀе бох буьллу ца буьллу хьажархьама. И заьӀап волчунна, и цамгарца волчунна АллахӀ Дала и цамгар ло, и собаре хилахь, и даржехь айбархьама. И дуккха даккхий Делан хьикматаш ду муьлххачу хӀумангахь а. ЗаьӀап вуй иза, АллахӀ Дала цхьана хьикматана вина и заьӀап. Миска вуй иза, АллахӀ Дала цхьана хьикматана вина и миска. Аьтто болуш вуй, АллахӀ Дала цхьана хьикматана вина аьтто болуш. Ницкъ болуш вуй, АллахӀ Дала цхьана хьикматана вина. Цундела хаа дезарг хӀун ду вайн аьлча, АллахӀ Дала хьоьгахь муьлхха хьал далахь, хьо муьлххачу хьолехь валахь, хьоьгахь долуш долу хьал, иза АллахӀ Дала хьуна делла хьал ду хьуна, АллахӀ Дала цуьнгахь хьо зуьйш ву. Я собаре хила везаш хьал хир ду хьоьгахь, хало царна. Я АллахӀ Далла хьалха хьеставала везаш, АллахӀ Далла хьалха шукур дан дезаш хьал хир ду хьоьгахь. Цундела АллахӀ Дала шен халкъ цхьатера ца кхоьллина, догӀмашкахь а, беснашкахь а, уьш цаьргахь болуш болу ницкъангахь АллахӀ Дала цхьатера кхоьллина бац уьш. Церан куцаш АллахӀ Дала хийцина, церан тӀаккха массо а хьелаш АллахӀ Дала тайп-тайпана делла, вай хьалха ма-аллара. ومن الناس من ابتلي بالحرمان من بعض النعم الجسمانية. АллахӀ Делан лайшех цхьаберш бу, дегӀах долуш долу неӀматаш, цхьадолу неӀматаш Дала шайгара хьаэцна. Кхечарна делла хила долуш долу неӀматаш, масалан, бӀаьрса дац-кх цуьнгахь, доккха неӀмат ма ду бӀаьрса. Оцу юкъадогӀур ду хьуна дуккха а белхаш. БӀаьрса дӀадалар, хазар дӀадалар, тахана ца хезаш хила волуш волу стаг, и АллахӀ Дала хьуна и хазар деллача, оцунна ахь моццул доккха шукур дан деза хьуна аьлча, иза хьайн бӀаьрса, хьайн хазар дӀадаьлча бен хуур дац хьуна цуьнан мах. Ца хезаш хила волуш волчо кехат тӀехь яза а еш, дуьйцу, язъян чӀогӀа дика хаьа цунна. Цо боху, хьехам бечу хенахь ладоьгӀуш Ӏаш мел бӀаьрзе хуьлу хьуна ша аьлча, дуьйцург ца хеза шена, ша моццул бӀаьрзе ву хьуна, а писать далур дац шен боху цо. Цундела дуй доккха неӀмат, бусалба вежарий. БӀаьрса ду, ши бӀаьрг дӀа а чӀагӀий, нийса сахьте а валий, хьо чохь хи а хьало хьажа. Сахьте а валий, ши бӀаьрг дӀа а чӀагӀий, вола а ло, ара а вала, чу а вала, хьо нийса сахьтехь лелавай тахана цхьана кӀент-кӀенте, масалан. ВаллахӀи, лелалур ма вац хьо. Мел доккха неӀмат ду иза. Иштта когаш, куьйгаш, ша дерриге АллахӀ Дала вайн дегӀахь делла хила долуш долу неӀматаш, уьзуш ша хьарам долчуьнга хьежа а, меттаца хьарам дерг дийца а, хазарца хьарам долчуьнга ладогӀа а, когаш хьарам долчуьнге ваха а, куьйгаш хьарам дерг леладан а делла ма дац цу дегӀан межеш. ХӀорш-м АллахӀ Дала кхана догӀучу къематдийнахь йистхуьлуьйтур йолуш яй. ХӀун дина хьан, дегӀан меженаш кхана долчу къематдийнахь вайн тӀехь тешалла дийр долуш ма ду. Маьждиге дӀаэхна болуш болу шин кого ша маьждиге лелла эр ду. СагӀанаш деллачо оха шин кого сагӀа делла эр ду. Меттахо хӀокхо Дела хьехийна эр ду. Аса денахь, аса матто дахьа, ас хаза нехан санна ямартонаш йира, ас харц дерг дийцира, ас нахана тӀехь цӀераш кхоьллира, ас гӀийбаташ дира, ас мотт эладитанаш лелийра, хазаро ас хьарам долчу мел долуш долчу хӀумане ладуьйгӀира. ТӀаккха бӀаьрса ас хьарам мел долуш долчу хӀумане со хьийжира, кхин йолу дегӀан меженаш ас хьарам мел долуш долу хӀума дира бохуш, Далла хьалха, дуьненан паччахьна хьалха ма дац иза. АллахӀана хьалха, хьо кхоьллина волчу АллахӀана хьалха, хьан дегӀан меженаша ахь мел летина хила долуш долу къа охьадуьйцучу хенахь ойла йина шайн, бусалба вежарий. Мел доккха хӀума ду иза. Къайла цхьа а хӀума ма ца дахана. Цундела само ян езаш хьал ду-кх вайгахь дерг а. Цундела АллахӀ Дала вайн ниӀмат, доккха ниӀмат ду. Хьан дегӀан могушалла хьоьгахь елахь, хьо гуш волахь, хьо хезаш волахь, хьо дийца йиш йолуш волахь, хьо ваха ван йиш йолуш волахь, хьо охьайиллина хӀума хьаэца йиш йолуш волахь, цуьнан мах ба бац. Цуьнан мах ба бац. АлхьамдулиллахӀ, хастам бу сийлахь волчу АллахӀана. Амма и шеца хьан дегӀан меженаш, оцу АллахӀ Дала оцу дегӀан елла хила йолчу могушаллех цхьайолу шен могушалла дӀаяьккхина хила волуш волниг, шен цхьана хьикматанна, оцунах кхаьрдаш хила волуш волниг, иза уггаре хьалха хьаьнца тӀом беш ву иза аьлчи, АллахӀ Делаца тӀом кхайкхийна цо. Далла динчунна реза вац иза. АллахӀ Дала оцу стагана дина хила долуш долчун, АллахӀ Дала оцу стагана хаьржина долуш долчун кхаьрдаш хилчи, АллахӀ Делах кхаьрдаш ву-кх иза. Ахь ойла ян волавелча-м иза ирча хӀума дай. Вот, чӀогӀа ирча хӀума ду иза. Хьан телефон чу кхачар ирча хӀума ду-кх. Ахь дӀасаяхьийтар хьехам ма ди, хьоьга яр кхераме ду-кх, оццул доккха хӀума ду-кх. Тахана вай долу хьал муха ду хьуна аьлчи, и цхьа кхо-виъ стаг ву, цаьргахь хьекъал дац, цаьргахь кхетам бац. Оцу кхаа-веа стагех иштта и роликаш йохуш, иштта цаьрга цхьа галдаьлларг олуьйтуш, цаьрга цхьаъ дуьйцуьйтуш, иштта халхабовлуьйтуш, цаьрга цхьацца хӀумаш леладойтуш, тӀаккха зударех цхьаъ алахь а олий, цхьаъ олуьйтуш, и хӀумаш йогӀа а йогӀуш. Оцу осалчу наха уьш йогӀуш ю, вай цхьадерш уьш дӀаса а кхуьйсуш, царах пхи кхочуш Ӏаш ду. Оцу юкъа дохуш шуна вай. Уьш хьала вахьа а бо оцу юкъе. Нагахь вай ладоьгӀуш делахь, вай дӀаса а кхуьйсуш делахь, вай оцу юкъа доху. Ткъа Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо иштта ца лелийна, цо иштта гайтина дац вайна. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрца лелийна хила йолуш юкъаметтиг муха хилла хьуна аьлча, уьш цаьргахь и бала буй хууш, цаьргахь и цамгар юй хууш, царах кхин шен кхиболчу асхьабелла а, кхиболчу нахелла а тидам сов боккхуш, къинхетам сов боккхуш, уьш хьастар сов доккхуш, церан гӀуллакхе хьажар сов доккхуш лелийна вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела Делан Элчанна тӀаьхьадаза деза вай, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Форма а йоьхна, мажитан леларх, кхана догӀучу къематдийнахь Делан Элчанна тӀаьхьахӀоьттинчарах хир вац хьо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан гӀиллакхашна тӀаьхьа хьо ца вазахь, цуьнан весеташна тӀаьхьа хьо ца вазахь, Делан Элчано бохург ахь ца леладахь хьайн ницкъ кхочу барамехь, цо дита аьлларг ахь Ӏадда ца дитахь, юхаверзор ву. Цхьаберш Делан Элчанан умматех ду шаьш боху, тӀаьхьа уьдучу хенахь, тобанна тӀе уьдучу цхьаберш юхаберзор бу боху кхана догӀучу къематдийнахь. Хьо юхаверзал, хьо юхаверзал бохуш. Дала Ӏалашдойла вай оцу балхах. АллахӀ Делан ниӀматаш дукха ду, ай бусалба вежарий. АллахӀ Далла хастам бу массо а хьолехь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها». Шу шен ниӀматаш дагардан гӀирташ, уьш гӀовшах тоьхна. ХӀоккхул дукха Делан ниӀматаш суна аьлла, хьо уьш гӀовшах тоха волавелчи, мел дукха Ӏилманаш долуш, мел чӀогӀа кхетамаш болу нах хьайна агӀонна баьхна, хьайна делла ниӀматаш хьо гулдан волавелча, Дала хьуна уьш гуллур дац боху. Оццул Делан ниӀматаш дукха ду вайгахь. Оцу заьӀап хила болуш болу нехан дола дар, цаьрца къинхетаме хилар, царна сагӀина хӀума ялар, цаьрга хаза дош алар, иза Делан Элчанан суннат ду иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан Элча вара хьуна уггаре хьалха иштта цхьа цамгарца волуш волу стагах, цуьнга цо хуулуш хилла, собаре хилалахьний. Хьо собаре хиллача, АллахӀ Дала хьо ялсаманехь айбар волуш ву хьуна. АллахӀ Дала хьуна хьо ялсаманехь даржехь айбархьама, хьо къиношах цӀанвархьама елла ю хьуна хӀара цамгар олий, и цамгарца волу стаг хьостуш хилла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьажал, Делан Элча муха хилла цаьрца, Делан Элчано вайна хӀун гайтина, вай цхьаболчара лелорг хӀун ду. Анас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш хезира шена аьлла дийцина цо. Вайн Элчано боху: «إن الله قال: إذا ابتليت عبدي بحبيبتيه فصبر عوضته منهما الجنة». Сийлахь волчу АллахӀ Дала аьлла аьлла, вайн Элчано боху. Дала боху, ша шен лай, цуьнан дукха безаш хила болуш болу шинца, ши бӀаьрг бу эццахь бегга. Цуьнан дукха безаш хила болуш болу шина бӀаьргца ша шен лай зийча, цуьнан бӀаьрса дӀаэцча. Эцу тӀехь и Делера дуй а хиъна, «АлхьамдулиллахӀ» бохуш, собаре а хилла, собаре а хилла чекхваьлла хила волуш волниг, «عوضته منهما الجنة», оцу шина бӀаьрган дуьхьа цо собар дар бахьана долуш, ша цунна дуьхьал ялсамане лур ю аьлла боху веза сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала. Оцу хьадисангахь хӀун пайда бу вайна аьлча, хьоьга кхаьчна хила йолуш йолу цамгар, и АллахӀ Делера бен хуьлийла а доцуш, цхьа а шеко а йоцуш, цамгар АллахӀ Дала луш. АллахӀ Дала цамгар яларе дуккха а хьикматаш ду, АллахӀ Дала вайн пурбалахь вай уьш дуьйцур ду. Царах цхьадолу хьикматаш хӀун ду? Я и лай, шена Ӏесаваьлла воьдуш хила волуш волу лай, и юхаверзо. Я шена дукха везаш хила волуш волу лай къиношех цӀанвина, и даржехь айба. Хьикматаш кхин ду цунна, делахь а коьрта Ӏалашо и ю АллахӀ Дала бусалба стагана ша цхьаъ вина хила волуш волу шен лайна, оцу шина бахьанех цхьана бахьанийн луш ю и цамгар. Цундела хӀокху хьадисангахь а хьахийнарг бӀаьрг бу, хӀунда аьлча дегӀан меженашех уггар мерзаниг, уггар доккха ниӀмат муьлург ду аьлча, бӀаьрса ду аьлла. БӀаьрса дӀадаьлча стага и садукъаделла санна лер ву иза. Цундела Дала ши бӀаьрг хьахабарх, дисина хила долуш долу дегӀан ниӀматаша, дегӀан могушаллеха, оцу юкъа йогӀур ю кхин а тӀех а там болуша. И собаре хилча, Дала шена делла хила долуш долу, оцу балина, цамгарна и собаре хилча, Дала ша цунна дуьхьала ялсаманенца бекхам бийр бу аьлла-кх. Цундела шега бала бена хила волуш волчунна боккха кхаъ болуш хьадис ду хӀара. وابتلاء الله عبده في الدنيا ليس من سخطه عليه. АллахӀ Дала шен лай дуьнен чохь и зера, и АллахӀ Дела цунна оьгӀаз а вахана, и веза а ца веза, и дӀа а теттина белла ма бац цо и. بل إما لدفع مكروه, я цунна цхьа вон хӀума цунах духатохархьама, أو لكفارة ذنوب, я цунна тӀера къинош дӀадахархьама, أو لرفع منزلة, я шена гергахь даржехь и айбархьама луш бу АллахӀ Дала шен лайна и бала, и цамгар. فإذا تلقى ذلك بالرضا, АллахӀ Дала шена белла хила болуш болу иза балан и собаре а хилла, и Делера буй хууш, иштта и чекхваьлча, تم له المراد, тӀаккха АллахӀ Далла цуьнгара лиъна хила долуш долу кхочуш хилла хьуна, Дала цуьнан къинош дӀадохур ду хьуна, ялсамане даржанехь айба а ойбур ву хьуна иза. Я цунах цхьа бала дӀа а ойбур бу Дала. وإلا يصير كما جاء في حديث سلمان: إن مرض المؤمن يجعله الله له كفارة. Нагахь санна и собаре ца хилахь, тӀаккха оха хьадисангахь долу хьал хир ду цигахь, муъмин стагга АллахӀ Дала цуьнан къинош, цуьнан бала белча, каффаратан, тӀаккха ло цуьнан и бала, и цамгар. Амма Ӏеса хила волуш волу стагга, Делан динехь ца нисвелла хила волуш волу стагга, и цуьнан хьал муха ду хьуна шена тӀе бала беанчу хенахь, шена тӀе цамгар еанчу хенахь, иза дер ду, цхьа дӀахецна хила йолуш йолу эмкале долу хьал ду цуьнан. Ша стенна дӀахецна ца хууш йолчу эмкалех тера ду аьлла, тӀаккха иштта хьахийна иза. Цундела муъмин стагга, баккъалла Дела вевзаш хила волуш волу стагана хаа деза, Дала шена цхьа бала беллехь, иза цхьана доккхачу хьикматанна Дала шена и белла хилар. Собаре хила а веза иза. Иштта оцу хьадисангахь вайна болуш болу пайданашех пайда бу хьуна, ша шен лай, шен бӀаьрсаца зийча, тӀаьхьа собаре хилча, ша цунна дуьхьал ялсамане лур ю аьлла хила болуш болу, долу оцу хьадисах болуш болу пайданашех цхьа пайда бу, Дала шена белла хила болуш болу баланаш, тӀехь собаре а волуш чекхвалар, цуьнан бекхам ялсамане хилар. Джабирс дийцина хьадис ду. Ӏабдуллах кӀант Джабирс, Дела реза хуьлда цунна, цо боху, Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: يود أهل العافية يوم القيامة حين يعطى أهل البلاء الثواب. Дуьнен чохь ниӀматашкахь цхьа а баланаш а ца хуьлуш, цхьа а халонаш тӀе а ца Ӏитталуш, маьрша баьхна хилла болуш болу уьш, кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Дала дуьнен чохь баланашца, халонашца зийна хилла болчарна, царна луш хилла долуш долу даккхий даржанаш, царна беш хилла болуш болу сийлахь бекхам, и гича, цара сатуьйсур дара аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьнен чохь уггар яккхий халонаш лайна, уггар яккхий къизаллаш лайна, шайн дегӀа тӀера тукуршца, шайн дилха шайна тӀера хьадаккхал оццул даккхий баланаш, халонаш лайна хила елира шаьш аьлла, сатуьйсур ма ду, эццехь баланаш лайна хилла болчарна луш хилла долуш долу доккха дакъа, ялсаманин лакхара даржанаш шайна гича аьлла. Цундела и бала бохург, иза собаре хиллачул тӀаьхьа чӀогӀа и стаг ойбуш, Далла гергахь, тӀаккха Делан къинхетам бу иза. АллахӀ Дала тӀеӀоттабеллачунна собар лойла вайна. Иштта вайн Элча вара хьуна, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта цамгарца волуш волчунна, тӀаккха цуьнан доӀа деш вара иза. Ӏаишас дуьйцу, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, كان إذا أتى مريضا أو أتي به, ша иза цхьа цамгарца волуш волу стагана ша и волчу вахана хуьлийла иза, я цамгарца волуш волу стаг шена тӀевалийна хуьлийла, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сиха доӀа дора цунна: أذهب البأس رب الناس، اشف وأنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. Тахана вай Ӏамо дегӀе дац иза, шен чохь могуш доцуш хилла бер сиха, и тӀе киг а диллина, хаза цунна и доӀа дара. ТӀаккха е могуш воцуш волу стаг волчу ваханчу хенахь цунна и доӀа дара, вай леладахьара уьш, вайна даккхий беркаташ хир дара. Амма хӀума Ӏамо чӀогӀа мало еш нах ду вай тахана. ХӀума еша, хӀума Ӏамо эттехь чӀогӀа тӀаьхьадисина вай тахана. Элчано и деш хила долуш долу доӀа муха ду хьуна аьлча, я АллахӀ Дела, тхо кхоьллина хила волуш волу АллахӀ Дела, хӀокхуьнгахь болуш болу бала дӀаайбахь, хӀокхунна дарба де ахь, дарба деш верг хьо цхьаъ ву-кх, цхьа а бухахь цамгар а ца юьтуш, тавехьара стаг олий, иштта юкъара маьӀна ду иза, иштта доӀа деш хила вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Аби Рабахь кӀант ӀатаӀс боху, Ибну Ӏаббас шега элира цхьана дийнахь, ша ялсаманен чу гӀуна йолуш йолу цхьа зуда гайти хьуна аьлла. Ялсаманен охӀланах йолуш йолу цхьа зуда гайти ша хьуна аьлла. ТӀаккха вукхо элира боху, вай ялсаман чу, хӀара ялсаман чу гӀур ву аьлла волу стаге хьажа лаьар дара кхунна хьанна. ТӀаккха вукхо сахьабичо шена тӀаьхьа вогӀуш волчуьнга аьлла ду иза. ТӀаккха вукхо сахьабичуьнга элира, ва ган лаьа шена аьлла. ТӀаккха цо элира боху, هذه المرأة, дӀо зуда гуш ю хьуна аьлла. И зуда цхьана дийнахь Делан Элчанна тӀееанера хьуна, Делан Элча дийна волчу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчанна тӀе а еана, цо элира, хӀай Делан Элча, ша иштта хьекъалх юха а йогӀий, охьаюзу ша. Охьайоьжча шен Ӏаврат гучудуьйлу божаршна хьалха. АллахӀ Деле дехахьара ахь шена, шена гӀоле яр дехахьара ахь аьлла, вайн Элчанна тӀееана хилла-кх иза могуш йоцуш хила йолуш йолу и зуда. ТӀаккха вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла цуьнга: إن شئت صبرت ولك الجنة. Нагахь санна хьо собаре хилахь, хӀинца хьайгахь болуш болу баланах, миччахьа хенахь охьаюзуш ю иза, тахана вай замангахь эпилепси хуьлийла иза, я хьу, жине хьу эца юкъа йогӀу аьлла, хӀокху Ӏеламнаха хьахийна иза. И хуьлийла хьоьгахь, иза, тӀаккха Далла гергахь еза цамгар ю иза. И стаг, зуда хуьлийла, стаг хуьлийла, бен яц а къиношах цӀанвеш. ТӀаккха охьаюзуш хилла иза миччахьа а, зудчунна гуш дерг хӀун ду хьовсийша? Ша миччахьа охьайоьжча, ша охьайоьжур дац цунна гуш. Шайн Ӏаврат гучудаларна кхерар ду-кх ша охьайоьжча, ког хьасетта, дӀасетта, шайн Ӏаврат гучудаларна кхоьруш, Элчане и хьахийна цо. Ткъа Элчано аьлла цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нагахь хьайгахь йолуш йолу цамгар тӀехь хьо собаре хилахь, хьуна ялсамане ю хьуна аьлла. Хьо ялсамане чу гӀур ю аьлла. Нагахь санна хьуна лаахь, Деле ша доьхур ду, АллахӀ Дала тӀаккха хьуна дарба а дийр ду аьлла. Эцу зудчо хӀун хаьржина? Шена собаре хила лаьа Делан Элча аьлла цо. Собаре хилла, шена ялсамане яккха лаьа шена. Делахь цхьа дехар дара шен. Ша охьайоьжучу хенахь, шен Ӏаврат гучудер доцучу кепара, Деле ша Ӏалашъяр дехахьара аьлла. Хьажахь, тӀаккха Шен сий лардеш, шен дегӀ лардеш ю кхин зуда. ТӀаккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта доӀа дина цунна, цамгар йисна цуьнгахь, оцунна дуьхьа цунна ялсамане хир йолуш. Амма Ӏаврат гучудер долуш, Дала Ӏараш йилла йолуш, Делан Элчано доӀа дина, иштта йисина хилла иза, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо ялсаманчу гӀур ю, эттехь хьо собаре хилахь аьлла, хьахийна зуда, и дӀо зуда ю хьуна, шаьш Делан Элча волчу замангахь Делан Элчано хьахийна, иштта цхьа шуна юкъахь къамел хилла зуда ю хьуна аьлла, ас сахьабичо шена тӀаьхьа вогӀуш волчунна гайтира и зуда. Оцу хьадисангахь вайна хӀун пайда бу хьуна аьлча, тӀаккха иштта охьавуш цамгар, тӀаккха и хьу йоцу цамгар, иштта Делера ю и цамгар, ша ерриге а, АллахӀ Дала зуьйш цхьана хьикматана луш ю и цамгар. Амма тӀехь собаре хилар, и стаг къиноша цӀанвеш, стаг зуда бен яц, тӀаккха Далла гергахь, тӀаккха сина диканца бекхам хир болуш, тӀаккха еза цамгар ю иза. Дала собар лойла-кх могуш мел воцчунна. Иштта вайн Элча вара хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цамгарца болуш болчарна, царна цхьа новкъа догӀур долчу агӀорца цӀе йоккхуш вацара иза. Я сакхт верг, я остагӀа верг, я ши ког боцург суна ваъ, я бӀаьрса доцург бохуша, иштта цӀераш йохуш вацара вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муххале а, цуьнан хазахетар долчу агӀор кхойкхуш вара иза, иштта хьахош вара иза. Цундела вайна цуьнгахь боккха пайда бу а, хьахочу хенахь, и стагана новкъа догӀур долу агӀо, и ца кхайкхар цуьнга, иштта цуьнга махь ца беттар а. Сийлахь волчу АллахӀ Дала массо а диканехь садогӀийла вай. Иштта Дала вайн пурбанахь кхидӀа, иштта вайн Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат довза а хьовсур ду вай, цу тӀехь нисдала а хьовсур ду вай.